Суьйре дика йойла массеран а, тахана ладуьйгӀуш мел волчеран, тхо тахана вайна яр ду. Вайна хууш ма-хиллара, 6-гӀа август ду. Вай оццул йолу йоккхачу Россица бешачу тӀаман вай толам баьккхина де ду хӀара. Доллучу къомана хаза кха хилла, хаза массеран а дог айдина, хӀара вайна чӀогӀа деза де а ду, чӀогӀа чулацам болуш де а ду, хӀара вайн къоман исторехь чӀогӀа тидаме дила дезаш де а ду хӀара. Иштта тахана суна окху 6-гӀачу августе, тахана окху дайшна денца суна дерриг нохчийн къам декъала дан луур ду суна. Дала декъала дойла шу, оцу АллахӀ цӀе йолчу Дала хӀара санна болу толамаш вай къоман цкъа а эшам бойла. Иштта цул совнаха ала луур ду суна, тахана Страсбургера сайн тӀамина ву, Марш мира олу цунах, новкъа ваьлла. Иштта цхьа нийсонан тӀехь баттахь некъ бийр болуш, и Ӏалашонца араваьлла ву иза. Оха тахана массара а цуьнан арабаьккхина некъ къобал а бо, Дала аьтто бойла цуьнан, везан Дела. Иштта тахана хӀокху новкъа дог лозуш мел волчеран, хӀокху новкъа араваьлла мел волчеран оцу АллахӀ цӀе йолчу Дала шайша дехачу нийсонан новкъахь аьтто хуьйлакх массеран а, везан Дела. Баркалла ладогӀарна.